Ayan na. Ayan na, ayan na. Kumulo na ulit. Nandyan na yung isda. Oh, ayan na. Ngayon, kumulo na. Tikman natin ang sabaw. Whoop. Kulang pa konting asin. Asin, konti. Yan, konti asin. Ngayon, ibutang na nato ning gulay. Gulay. Ito natin yung gulay. Hop. Itang, hop. Lagay na. Hop. Good. Healthy food to. Lutong Bisayang, Cebuano, Boholano, Litinyo, Samarinyo. Yan. The best to. Tinulang isda. Okay. Takpan natin. Pagkulo ulit, wala na. Kain na.